nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Kok elok letak tangannya, baulah menukuak di menambah bau menyisik imam bilai. Kok elok letak lidahnya, kusik baulah menyalasai, karuah baulah mempajannya, lawan bayo juga tidur. Kemudian nak sarang tak galah, kaya nak sarang kuadayong, bajalan sama mai yang bayiwa sama maisi. Ba tu lagi. Nak nyato siang baari nak asah tarang bak bulan. Putih kape boleh hari caliak, putih hati keadaannya. Lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandang ngabar itu. Sekian sambah makin petia. Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rampaladang di balah di mano dikampokan di kasuak nang kolaju. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano ditibukan di baliau nang kolaju. Ayo mak Sultan papatiah. Lai. Dek batanyo salah pihara barundiang sesudah makan. Ado rundingan nan teka tangah utang dek ambo menyampaikan. Sakirinya kato dirapatkan alah kaizin dek si pangka. Tolong dek mamak yo bicara. Manya sebentar. Ambo. Sawajah tentang minum makan sado nanado diadokan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah lai balaku kandak kami alek lah suko menerima sananglah hati si pangkalan bagi rang hati rang di dapua. Tarado luak jalambangnya mungkin basuo umpang sisi. Giliang ladonyo nan tak lunak racik bawangnya nan tak alih raso tahamba juta masin. Sebab balah dewa itu garam nan jauh di piaman lado dipaci urang ngagam bareh talalai dari Solo kerilahan saja pemanuhi. Selorong pinta pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapakkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo waco mak. Kami simak. Adapun kato nang kari persambahkan, cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah takasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katanya tambun jantan. Sauku hukum sesuai sadundun adat juagamu adat kawi syarat lazim undang menurut di belakang. Kini bakabek yokat nikah babu huwa mati ijab kabul babu huwa sentak di bagian ketangga rasul tak kemungkin entah ku Allah menggarakkan. Kuk tibu tapuang jusadah ambil sakabek sirah pinang kuk tibu asuang di tanah ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai. Karena pulai bapangkek naik, meninggalkan lueh jo buku manusia bapangkek turun meninggalkan adat jo pusako. Ketik dibari bapak namu pada mau sebelum ramli. Kinilah jadi orang kadang tibu mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampek bakilin bajumbai-jumbai salam jadi hirang meninjau. Ko ado suri yasiase siako gala merak pulai mentari alam gala beliau. Minta diimbaukan di pasar Narami dipanggilkan di Labuan Nanggolong naknyo talewa di nagari. Kemudian daripada itu, maliak lurih batu juan memandang alat baju galo. Kuk lurih makanan tiliak balabeh menahan cubu, bantu dimakan siku-siku. Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mau japuik juanta basambia arak jairiang. Arak iriang sepanjang jalan dombak-dombai sepanjang labuah. Aguang talempong jadi tapuang sorak sorai jadi bungo. Salah tuih badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampuang nangko. Masuk ke korong kampuan nangko, kinilah duduk atas rumah, duduk di ruang rumah gadang. Diningka niak jemamak di muka ibu jawapo, serta ipa dengan mesan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikut datang, mengganggam pesan jo amanah, Allah bersuruh tersarayo di mamak sabarasinan. Mantap sampai ke rumah, baru dua jawik sama mamak. Komahlah tiba kami di siko bertumpu tapak kita berdua. Sarah tarimu orang nemukan, mahnya mak Sultan perhatian. Ambo. Komah jinihnya marak pulai rasul menetek niro pinang entah baraya entah indak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatarwa. Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo-nyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bunga luluak.
Namun peminto memakan doang nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Ko elok retak tangannya, baulah menukuak jema nambah, bau menyisik jema bilai. Ko elok retak lidahnya, kusik baulah menyalasai, karuah baulah mempajannya. Lawan bayo juga tidur. Kemudian nak sarang tak galah, kaya nak sarang kuadayung, bajalan sama mai yang bayiwa sama maisi. Ba tu lagi. Nak nyonya tu siang ba hari nak asah tarang ba bulan. Putih kapeh boleh hari caliak, putih hati keadaannya. Lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandanga baritono. Sekian sambah makin betia. Lah sampai dek teman daro. Dibilang Allah. Selarung di badan diri ambo saya barai orang memanciang kemastan. Balah garan orang memanciang sadang dirintang aye lia dalam di mabuak dek galombang iyo di alun-alun buyah. Tali tagang tiap pengilang lubuak beriak bapusarang kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang lakusui papeh putih umpan terserak. Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jemu pakai menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana nu itu tan. Asalkan pinta le kabulian niat sampai kendak berlaku, ayo sabar kami nunggu mak. Jadi bahan waktu itu. Punya lah 30 ya sampai tu kan. Jadi mana tu? Jadi ma beliau sebenarnya. Wanita enggak? Dek jauh tabang lamo kainggo tinggi batang lamo karareh talalai yang buang beli angkato kerilahan jua pengukis hutan. Kepada Allah. Adapun antara ambo sultan cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman iyo tantang bakato bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Iyalah. Ulunya lambo mudia istan, dalamnya lambo silami ditapak sepanjang alua mencari rantak saragam. Iyalah. Taga dipatuah ke nantuo, stan tuo patuah ke pengulu, pengulu patuah ke mupakai. Rupanya kato nan ka menjawab, gayung nan ka menyambui, iyo terabik di badan namboyo. Maruponyo, aduk kadiri marapulai, tibo pitaruah dari sultan supaya diterima ditapak tangan diganggam adat jepusako, kan baik itu lalu perundian sultan tadi. Iyalah. Pihak dek kami orang disiko sultan syukur bana menerima sananglah malah hati sultan. Ditanai bagai gumalo, dijujuang bagai mengkuto, bertampuang tapak tangan diganggam jari dan sapuluh. Kok tak cukup je tapak tangan geniru kami tampuangkan bumi je langit panadahnya. Taman daro? Taruhkan. Dengar pululah sabaliaknya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketek muda matah bonehnya di bawah lamak tingginya di bawah rueh bak rabuang jolong membacui. Bau mua bilangan dari barueh setampu alun gadang disiram bun malam batang gampa sembilu indak. Urek alun mencakam tanah, pucuk alun mendapat angin iduk di ruang rumpun bambu anti pabilo kabasaga. Tapi untuang keelok pemintonya dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminya telaki rabuang jadi batuang. Nyoba urek bagumpam gadang nyoba batang barueh-rueh badaun rimbun jerampak. Tapi yang diagak jan nyuruntuh lurah memuji kelindungan bukit di atas ndak terseso. Nyampang talaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya kulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mair yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami isteri bak putiang laki kaulu bersimpai je kasih sayang barakik kata sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya.